Tu perro pequeño aún no sabe sentarse. Enséñale en 3 pasos súper fáciles. Si quieres que tu perro aprenda a sentarse rápido, quédate hasta el final y guarda este video. Paso 1. Usa una recompensa que le encante. Mantén el premio cerca de su nariz para captar su atención. Paso 2. Lleva la recompensa lentamente hacia arriba y un poco hacia atrás. Esto hará que su instinto sea sentarse para mirar el premio. Paso las 3. En el momento exacto en que su trasero toque el suelo, dile sienta y dale la recompensa. Si no se sienta de inmediato, sé paciente. Nunca lo regañes, solo refuerza cuando lo haga bien. ¿Ya lo intentaste con tu perro? Cuéntame en los comentarios cómo te fue o si necesitas más ayuda. Y si quieres más técnicas efectivas para educar a tu perro pequeño. Tenemos un ebook que te guiará paso a paso. Encuéntralo en el enlace de mi perfil. No olvides seguirme para más tips de adiestramiento fáciles.